Madik kitai au indu tu tadi enggai ditemu nama. Semina iya deka bekunsi ke cherita sida iya ba rumah panjai kelia tuai. Kala nyadi ba bilik sida ba ruang bilik sida iya empu. Iya ke suba narai pengawa bukai duai. Au bumai nya nya pengawa kelia duai. Bedau bisi sawit bedau enggau betangkal getah suba. Nyadi enti maya bumai kelebih-lebih agi musin ngetau sigi bemayuh bemalam laban enggai kiruh berundang ari rumah laban ke jauh dawai enti bemalam nyamai agi nadai kiruh berumban dani au udah makai pagi ne tadi lalu nurun nya ke tanah. Kenya nya tadi. Aaa sida bangi sebilik bekenya ga bemalam belangkau umai. Au sampal enggau laki enggau anak apai indai au enggau ini iya tadi bisi enggau magang-magang sampal sida bangi tu sekayu bilik bemalam ba umai. Emm apai indai aaa bangi enggau laki iya udah ngetau ke umai kin nyadi ini tuai ne tadi nya ke beribun anak bangi. Lemai nya pulai anak bangi tu ari pendai pulai mandi apan nama semua nyawa ke genuk lemai nya wai nemu kita genuk ka aku tu wai. Genuk meh kena orang nyawa kelia tu wai baka wai labu ke kena rumai ai nya tu wai. Dia deh anak bangi tu ke benama Jaran tadi wai au niki ke langkau kia ba tanju nya. Dia iya meda. Tak bisi siku burung ketupung. Tak nepan ba tanju endur sida ke selalu nyembui gari. Nyadi ini sida bangi tu tadi au benung ngugur ke leka lingkau laban ke deka dikena meri manuk pakai pegila. Madah uchu ne tadi madah agi ini iya. Au madah kediri empu bisi meda burung ketupung inggap ba tanju ba tali pengeredai gari, ku iya. Angkat te nyaut mini entadi deh wai nibuh kiruh ke utai nya engka burung nya lelak terebai engka ngetu enda lama ko ini nya wai. Ninga nya pia tadi pia tadi au anak bangi ke benama Jara ke agi mit entadi nadai ga kiruh ke iya laban ini nya lebih nemu agi ko iya. Aaa lemai nya au bangi enggau laki iya au enggau apai enggau indai iya pulai. Pulai ari umai mandi apan nama semua bintu ke utai apan nama semua au malam nya sida baka selama makai berandau ati diri apan nama semua. Udah tembu makai au tembu berandau apan nama semua kira ke nyu chukup iya alai ninduk kediri enti dikalih agi jam kitai kemaya hari diatu kira ke udah bisi pukul ngelebus pukul semilan malam. Bangi lalu beranchau ke tilam au lalu beranchau ke begantung ke kibung au benung nya berantung kibung tadi dia enda mukai mukai sida ke dalam langkau tadi tekenyit wai ninga munyi ukui au nya la ngai bedu badu baru langkau tadi wai timbal timbal salak laban. Ukui sida bisi dua iku, siku nama Sengkabung lalu siku nama Sengkilung. Nama tai kesalak ku Sengkilung enggau Sengkabung baru rumah mendar mendar nya bah. Pia ko indai Bangi. Uhh engka nya bisi meda jelu kini nya. Ko laki iya weh nimbal lalu ngali kediri. Laki iya agi duduk laban ke bisi lampu kelita ke digaga ari put sardin kelia duai au nunga nya bedau ka tinduk ngai nyadi tinduk laban ukui nya agi rerauh baru rumah din ku iya. Nyadi anak tadi sigi lama udah tinduk ke benema jaran tadi. Peda enda lama udah nya sengkabung enggau sengkilung au niki ke langkau tama ke dalam langkau laban Pintu tadi agi tebuka udah nyuka tinduk legi baru laki bangi nutup pintu. Pia ku nya tadi tetama mukui riku tadi lalu ngali kediri au bemua ba tisi pintu nya wai lalu nadai nyalak agi baka ke takut ke utai. Eii nama ga pengawa sengkilung enggau sengkabung ita niki ke langkau nama takut tinduk baru rumah nya seduai deh pia. Pia ko ini Bangi weh. Au bejaku kediri. Aa meda nya pia tadi laki Bangi perlu angkat lalu nikup ke pintu dia meh sida iya sebuat wai. Pengudah ko Sengkilung enggau Sengkabung tadi tama ke langkau tak baru nutup pintu tudah laki Bangi tadi wai. Dia meh sida iya tak bela ninga serap bunyi kaki orang wai mayuh amai-amai. Ngelingi langkau sida iya nya. Ni ke sepiak nyin bisi, ni ke mua tanju bisi, ni ke belakang mega bisi. Didinga sida iya orang nya au bejalai bejalai serap serap bunyi kaki ne tadi sambil bekedumu bekedumu enda entu dinga leka jaku ne tadi tu ai. Apai Bangi bedau tinduk tang sigi tegali ati diri menya tadi wai seraya nganti ka tinduk ku iya. Iya ke dalam kibung tadi lalu sugau angkat lalu pansut ari kibung. Nanya ke sapa nama pengawa ku iya. Nadai meh kami tu nemu apai ku Bangi. Nadai untung ulih dinga jaku orang nya. Munyi serap nya mayuh amai nya. Pia ko Bangi weh. Apu salah pengawa tu enti baka tu. Pia ku indai Bangi. Sedia senapang duai diikat. Ai ku utai nya legi te niki kelangkau kitu. Ku indai Bangi madah ngagai laki kati meh nya laki Bangi ke benama Ambau tadi tu ai. Aaa Ambau pan lalu ngambi senapang iya. Au besut sigi udah dipasuk ka ba rumbang senapang. Apai Bangi pan ngambi senapang iya ga. Besut pan udah mega sedia. Ini Bangi au penalu nunu selukai. Benung ini Bangi ke nunu selukai tadi wai au sekali sida iya sebuat tak meda jari orang wai tak ayan selepak gelegar papan au bechurak burak jari orang nya tadi wai. Dipeda sida iya ngemesur ari baru rumah nyin. Gaya ne tadi baka ka tama ke langkau ke iya. Tak entu meh nya tadi ku sida iya wai. Emm laki bangi enda chechamang wai lalu nyelinting jari ne tadi lalu netup leka senapang ne tadi wai. Udah nya tadi apai bangi au ke bendar menyegang tadi laban ke sugui orang kelia wai sigi bisi belajar puchau iya wai. Iya penelu macha puchau murun tu. Udah senapang ke meletup nya tadi au udah puchau murun tu dibacha utai nyedia penelu sunyi. Sunyi nyentuk kampung puang ke narai dinga agi. Laban langkau ngumai sida iya nya jauh ari orang. Nya meh sida tadi engka bunyi letup senapang narai dinga orang tadi wai tambah mega menua sida iya nya kelalu balat agi latung. Keno ko niang aki sida ke udah mati suba madah uhh langkau sida iya nya salah endur ngaga. Salah burung. Sida iya begaga ke langkau suba betul-betul ngempang jalai sebayan ngambi babi. Reti ne tadi jalai antu udu ngasu. Nya nya tadi. Emm udah utai nyedia tenggelap magang Apai Bangi madah kitai enda ulih enda ngelari kediri ari langkau tu. Laban kitai enda nemu nama utai nya tadi. Sekali ke nya antu, sekali ke nya munsuh. Nangi enti nya munsuh lagi cuma langkau kitai tunu sida iya lagi. Cuma kitai mati. Ngain enggai malam tu kitai mesti mulai kediri ke rumah kin minta sah au minta bantu sida rumah ti. Pia ku apai Bangi. Semua sida iya bela setuju ke nya magang. Nyadi jara laban ke agi mit alu diberap bangi ini sida iya dulu tangkan ke indai bangi tangkan ke bangi tangkan ke nyegang tangkan ke laki bangi ambau tangkan ke nyegang tudi ari belakang. Sida nya tadi bela mai sempun magang. Tak ni naka penegar meh nya tadi wai au bejalai ngambi ke jampat agi. Datai ba menua sida ba keti nya ba rumah panjai sida iya din. Nyadi sida ke serantau jalai ngemulai kediri enti wai nadai ngira utai bukai nya. Enti antu nya nitih ke sida iya, sida sigi mati. Au pia ku nya tadi. Nyadi ini bangi ke ngeluan ke sida iya tadi bejalai sigi nadai ngetu ngetu nya. Au nya sampai ngeniri ti selukai tunu nya tadi tu ai. Kitau kiba kitau kanan selukai tadi ngecha ke mayuh agi asap. Pia mega nyegang ke entudi sida iya sekali nadai ngetu ngetu. Au macha puchau kena muru antu. Ngecha ke antu enda tetemu enda tetitih ke sida iya. Ambau laki bangi senapang seruran sedia udah bisi besut diti keti menya ditaruh ba rumbang senapang iya baru. Ngaika ke sebai ngaika antu tauka munsuh nya ayan lagi ami nyamai iya ngadang diri nyaga sida iya sebuat. Muas ke bejalai enda berasai sida pelalu meda rumah panjai sida iya. Au ari jauh tadi. Aaa senang mati sida sebuat wai laban nyudah ka datai rumah panjai tang dia meh sida iya tak ninga munyi serap tauka kerejat kaki orang tudi sida iya ari belakang ka tadi wai mayuh munyi tadi. Apai Bangi benama nyegang lalu ngasuh sida jampat agi anang ngasuh dang ngerindang lagi ngaika sida iya dulih bala antu nya lagi pia ku nya tadi wai. Sida ne tadi wai ari pendai niki ke rumah kin tak belawa. Au ngan nyadi bejalai agi utai nyedia wai nyau kelalu balat. Datai ba rumah sida perlu nama kediri ke bilik ke lalu betambi pintu. Udah nya tadi ambau enggau entua laki iya pan lalu betesau sida serumah. Bepadah. Au, lalu nesau sida serumah ambi sama begelumu ba ruai sida aaa nyegang dia. Udah nyedia tadi, tu rumah lalu nanya nama kebuah nesau sida serumah tengah malam nya. Ambis meh cherita ditusi ke nyegang wai nama tutai nyadi ba langkau sida iya tengah malam tadi malam pun malam tadi nyentuk ngujung sida iya nyepulai ke rumah ke iya. Emm ninga rita ne tadi. Sida serumah balat amai irau ati. Bala ke indu bala ke anak sigi nadai asuh pansut asuh bekurung ba bilik lalu bala sida ke laki-laki ke bujang-bujang sama au bejaga ke rumah bebai ke senapang magang-magang laban enda nemu agi bedau temu sekali ke nya munsuh tau ke nya antu. Nya ke nya tadi wai. Nyadi lebuh sida ke nyaga nya semalam malam malam tadi wai aaa udok perlu belabuh baru. Ngenyit baka ke bisi meda utai. Lalu nyalak ngagai badu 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 semua udok sida berumah panjai tadi wai nyalak magang magang ari kaki lima tadi. Benung sida ke bejaga ba mua tadi tengah laman nyin dia enda mukai mukai. Semua sida ke rumah panjai nya tak bisi ninga. Munyi ujung bilik din wai mayuh amai munyi serap munyi rejat kaki orang datai. Lalu bisi mega begelumu bekelumu bunyi bisi mega bekedumu bekedumu munyi leka jaku tadi enda dinga sida iya wai. Tang bunyi nya mayuh. Dia meh sida enda mukai mukai wai. Tang asai ke rumah sida iya beganyang wai. Berenyang sekali. Au asai ke digusak orang rumah sida nya tadi. Emm meda utai nyelai amai sida serumah ke bela bejaga sida ke serumah bela bejaga kaki lima tadi pan asuh te rumah bela nimbak senapang sida magang-magang. Au. Ngicha ke utai antu tauka nama-nama ne ulih peda sida iya lari badu ngachau rumah sida iya agi enti sida udah ninga letup senapang nya lagi pia ke rumah nya. Semua ke engka ke laki enggau orang bujang ke bejaga nya bisi megai senapang magang-magang. Senapang wai pan lalu meletup nadai ngetu-ngetu udah meletup tepu seterum baru kachit kaja ke langit kin. Tepu seterum baru kachit kaja ke langit kin wai. Nama bala ke tuai-tuai au ke tuai agi menya tadi nadai ngetu-ngetu nya au macha puchau kena muru antu. Pengudah nya tadi. Sida nadai ninga munyi orang kedumu-kedumu agi. Nadai mega ninga munyi rejat kaki orang. Belakang ujung bilik enggau mua ba ujung bilik din enggau ba tengah laman dia pan lalu sunyi tengkelap nadai munyi serap kaki orang agi. Emm sida iya sigi nadai mindah. Agi bejaga semalam-malam nya nyentuk ke pagi laban nangi ke utai nya lagi agi ngachau datai kiya baru. Kebatang bendar enti antu sida ina antu nangi laban rumah sida iya tadi nang sigi udah chukup intu chukup jaga bisi pagar. Sida iya nangi ke munsuh aja. Ngai ke munsuh nya datai lebuh maya ida tinduk nunu rumah deh nadai penyadi sida iya lagi baka nya ku pikir ne tadi. Enda berasai au nya pukul lima pagi manuk munyi manuk engkukuk burung bekeciap wai nanda ke hari udah pagi. Aaa udah nya tadi baru sida berasai lantang. Tang nemu kita urung iya pukul empat pagi tadi sida iya sekali lagi bisi ninga munyi rejat kaki orang mayuh amai betengah laman iya. Semua sida ke bejaga nya tak bela bisi ninga bunyi orang bejaku. Au madah ka mayuh babi ba menua tu pia ku orang nya. Iya ga mayuh babi biak-biak. Benung nyamai dempa pia ku dinga nya wai. Sida iya ninga munyi jaku nya tang sida nadai meda ni tubuh orang ke bejaku tadi nadai meda. Dia sida iya ninga baru pulai dulu kitai ari nyukat tawas. Pegila kitai napat kitu baru liat amat bala babi tu nantu ulih. Ni sida nyu majak belalai ba rumbang belalai ba batang kayu ke ni kitai ka ngulih ke nya. Pegila kitai ngiga chara baru arah mupuk kitai. Pia ku dinga sida iya wai munyi jaku ne tadi. Pengudah nya tadi utai nya perlu nadai munyi agi. Nya mah eh. Au aaa nya deh dinga sida iya lebuh maya sida ke bejaga ne tadi tu wai. Sehari nya sida iya perlu bala betesau. Au. Baum keni chara ka nyelamat ke rumah sida iya ngaih ke malam lagi rumah sida iya balat agi bekereja ke utai nya. Tuai rumah lalu bepadah ngasuh ngambi manang au nyadi manang pan lalu dambi lalu ngintu rumah sida iya lemai nya. Udah tembu pagar apan nama semua udah nya tadi manang nya pulai malam nya wai. Sida iya bejaga baru ari pun malam nyentuk ke pagi. Tang keru semengat pengudah dipagar dijaga manang ai diintu manang tadi rumah sida iya nadai nama-nama utai ngachau ngeregau ai. Au sida mega lantang ati rumah sida iya selamat nyentuk ke diatu. Emm pagi siti lebuh sida ke makai pagi dia deh. Ini bangi tu madah kada enda amat jaku tai ke dipadah ditunjuk ke ditusi ke meng jara nya hari nya. Ku ini iya weh ninga pia au indai bangi lalu nanya iya nama utai dipadah ke meng jara nya indai. Ku iya, uhh lemai sebedau kitai dikena kachau utai antu ba langkau ne tadi lemai nya pemulai jara nyauk ai mulai jara nyauk genuk ke ai dia iya tak bisi meda burung ketupung ingap ba ingap ba pekeredai gari kitai udah iya ingap ne tadi iya meda jara niki ke tanju iya palu terebai. Iya bisi madah ka aku lemai nya. Tang aku madah ngi iya anang kiruh ke utai nya engka burung nya lelak terebai inggap enda lama pia ku aku madah ngagai uchu uhh madah ngagai uchu jara nya. Kada enda burung ketupung nya madah ke utai tu deka nyadi ngagai kitai. Pia ku ini iya wai. Aaa ninga pia tadi. Nyegang pan lalu usai nyawa iya. Anu indai ne tadi au laban enda madah ngagi sida iya burung ketupung bisi inggap ba pengerai gari sida lemai nya. Uji iya madah tadi uji iya tumu madah lemai nya sigi didintu nyelang sigi didintu nyegang au ambi ke utai ke enda manah utai ke jai tumpul enda ulih datai ngachau sida iya selangkau dia awak ditikal ke baru ke nya tadi nama deh au ini bangi nya wai munyi ke jaku kemaya hari tu nyu terima manah ai laban nyegang danu siku nya tadi wai. Kati ke siku nya enda nganu iya girau tambah agi sida nya tadi nyu sampal sepintu bilik bemalam ba langkau tadi tambah mega bisi mai anak mit. Keni tenti kitai tulih antu enda pechuma kitai mati magang-magang pia ku le pia ku munyi jaku tadi tu ai. Nya meh kitai dudi hari ila pemen ninga uchu bisi musi bisi utai madah ti nyelai angkat peda anang ngelek ngelek ka utai baka nya. Manah kitai agi idup enda mati tara ga nyangkung kitai. Ngurang ti bisi meda burung ketupung orang lalu begau orang bai mintu miring ke burung nya. Ngedi enda bai deh main bai deh betundi utai ke baka nya dipadah ke bala nembiak. Pia ku nyegang ga agi nganu iya nya tadi duai nyadi ini nadai memunyi au laban amat ngasai ke diri empu salah. Enda berasai cerita kitai ambis. Au Petara agi nyangkung sida bangi sebilik au sida laki iya embau anak iya jara au sida nyegang tadi wai Petara agi nyangkung sida iya. Enti enda pia tadi udah meh sida iya selangkau tadi wai dalam langkau tembu laban melantu nya. Nya meh burung madu bisa. Ba pengarap lama kitai Iban pengawa beburung tu sigi burung ketupung. Ti iya datai enti iya memunyi iya ukai munyi enggau ini bangi tadi madah ke lelak terebai iya. Enda nya bisi utai ka danjung bisi utai ka dipadah bisi utai deka nyadi nya reti ne tadi wai. Em terima kasih madik kitai ke enggai temu nama tu tadi tu ai udah bekongsi kitai cerita manah amai pia mega terima kasih ngagai kita laban udah seruran ninga au tambah mega kita selalu support uhh semua cerita cerita ke dikongsi ke Ujang Pegari terus ke support kita wai enda lejuk enda bantu nyukung channel tu awak ke majak tebilang majak ngerembai ba mata dunya kelebih lebih agi menua kitai Sarawak enggau menua luar. Nya aja ari aku. Nya puja ari Panggau Libau bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja enda ninga semua always support this channel siga semak selalu. Bye bye.